Head kuulajad, mul on see au ja hea meel juhatada sisse järjekordne avalik loeng, mida Eesti Füüsika Selts korraldab käesoleva rahvusvahelise ülemaailmse füüsika aasta puhul. Kui eelmises loengus akadeemik Einasto rääkis meile asjadest, mis on põnevad seetõttu, et nad jäävad inimtunnetuse piirile, siis täna vastupidi tuleb jutt asjadest, mis peaksid meile kõigile väga lähedased olema, sest turvatunne on ju üks suuremaid inimlikke vajadusi. Muidugi, kui räägitakse ja mõeldakse turvatunde ja füüsikute seostest, siis sageli tuleb võib-olla kõige esimese asjana meelde see 1945. aasta suvepäev, mil New Mexico kõrbes heledamas kui 1000 päikese tules sulas üles ka see väike pinnase tükikene. Kas aga füüsika ja turvatunde seosed on üheplaanilised, selle kohta saame me küllap täna teavet ja mõtteainet akadeemik professor Peeter Saari loengust Füüsika ja turvatunne. Akadeemik Saari. Head kuulajad, kõigepealt ma tänan professor Kikast selle meeldiva võimaluse ja austava võimaluse eest füüsika aasta puhul esineda ja ma tahaks eriti märkida seda, et füüsika aasta ürituste ideede generaatoriks ja tegijaks on noored inimesed, isegi esimese ja teise aasta üliõpilased. See on lausa sümptomaatiline ja kuidas nad sellega hakkama saavad, igaüks, kes on piisavalt varajane, et reede hommikuti televisiooni vaadata, teab, et meil on noortest füüsikutest teletähed sirgumas. Füüsikabuss on Eesti Ekspressi selle nädala sõna, tänases Ekspressis võis seda lugeda. See on tõepoolest väga tore, see on sümptomaatiline ja annab tõesti lootust, et füüsika Eestimaal on jätkusuutlik, nagu on see moodne sõna. Nüüd tulles tänase loengu teema juurde, kui keegi sai mahti peese vaadata, siis seal ma juba õigustasin ennast, miks ma need kaks pealtnäha sobimatut sõna paari olen pannud. Tõepoolest, esimene refleks on ju selline, et turvalisus on midagi vastandlikku füüsikale, millega seonduvad igasugused pahad asjad, tuumavärgid ja nii edasi. Aga kui järele mõelda sellele, et me oleme nüüd juba 60 aastat rahu nautinud, nagu äsja seda väga selgelt ja mitmekülgselt võisime kogeda, see on tõepoolest, kui järele mõelda, siis ma ei liialda, ma ütlen, et see on tänu füüsikutele ja tänu tuumapommile. Sellepärast, et möödunud 60 aasta jooksul mitu korda, eriti 60. alguses Ida- ja Lääne-Berliini vahelises kontrollpunktis Checkpoint Charlie, mitte üks kord ei olnud juba tankid valmis üksteise peale tormama ja mis neid takistas tegelikult, ma arvan, et see oli tuumapomm, mis teadagi füüsikute tehtud.
Nüüd tulles loengu ülesehituse juurde, moodsal ajal alati, kui on mingi probleem, siis teatakse sellele lahendi olevat, et on vaja raha või raha juurde. Raha lahendab kõik probleemid. Raha aga ise on lihtsalt üks ekvivalent, kokkuleppeline väärtus, tal endale tarbimisväärtust ei ole paberrahal või elektroonsel rahal, isegi kullaga ei ole suurt midagi tegelikult peale hakata. Füüsikaline, tegelik ekvivalent rahale, võiks öelda, on energia. No kõigepealt ilmselt juba, kui teil on tsisternitäis naftat, eks ole, siis saate seda väga likviidselt rahaks vahetada. Veelgi enam, kui me peame silmas kuulsat Einsteini valemit, mis seostab, mis teeb tegelikult energia ja massi ekvivalentseks, siis omades energiat on võimalik mitte ainult asju liigutada, käima panna, vaid ka ainet juurde luua. Ja sõna otseses mõttes, kui on piisavalt energiat, siis põhimõtteliselt võib sõnnikust kulda toota. Nii et energia on kõikide sellesinatse maailma asjade liikuma panev jõud, ta on võib-olla küll varjus, kuid ilma temata ei saa. Ja nii nagu rahaga on see probleem, et teda alati ei ole piisavalt, nii on ka siis selle füüsikalise või tegeliku rahaga, et teda on kogu aeg vähe ja kui teda on väga puudu, siis räägitakse kriisist. Ja nagu te teate, praegu jälle räägitakse väga tõsiselt energiakriisist, mida peegeldab naftahindade väga, võiks öelda, hirmuäratav tõus ja kui pidada silmas, et selle taga on eelkõige tarbimise kasv sellises riigis nagu India, riikides nagu Hiina ja India, siis tuleb tõdeda, et see kriis vaevalt on niisama kiiresti ja lihtsalt mööduv kui mingi poliitiline kriis. Nii et esimene teema, millest ma räägin, kuidas siis füüsika võiks aidata energiakriisist välja. Ja veel kord ma rõhutan, et energiakriis, see tähendab ühtlasi toidukriis, toiduainete, puhta vee, õhu, ühesõnaga, kuivõrd energia taga on kõik. Ja energia taga on ka kinni võimalus prahist lahti saada, jäätmetest lahti saada, siis energiakriis tähendab kõigi kriisi ja energiaküllus tähendab tõepoolest probleemide lahendamise võimalust. Teiseks teemaks, üksikute näidete najal ja piltide najal ma räägiksin sellest, mida viimasel ajal on füüsika andnud, siis ütleme otse välja relvastusse, organiseeritud kurjuse puhul ma pean silmas mitte ainult terrorismi või tänavakurjategijaid, vaid eelkõige üha rohkem maad võtvat konfrontatsiooni maailmas, ajaloo lõpp, mida vaimustusega arutati 90ndate alguses, on 21. sajandil muutunud selliseks ilusaks unistuseks. Ja tulles siis natukene lähemale võib-olla iga inimese personaalsete turvaprobleemide juurde, ma räägiksin kvantarvutitest. Need on siis sellised arvutid, mis ähvardavad saladused olematuks teha ja sellega privaatsuse ja riikide tasemel, ütleme siis, pioneerimise võimaluse ja muu kõik teha mõttetuks. Need 3 teemat tegelikult puudutavad sellist inimesele tähtsat 3 ainsust: toidu
meelelahutuste ja vastassugupoole esindajate küllus, füüsiline julgeolek ja privaatsus. Nüüd siis kõigepealt kõige alusest energiast. Mark Twain on defineerinud sellise mõiste nagu vaikne vale, mida ta nimetab vale kõige argpükslikumaks ja vastikumaks vormiks. See on siis selline vale, kui ei valetata, vaid lihtsalt ei räägita. Vaikitakse maha, pistetakse pea jaanalinnu moodi liiva sisse. Ja paraku, nagu Physics Today möödunud aasta juuli number mitmes artiklis väga tõsiselt ja hoiatavalt on näidanud, on tänapäeval, kuigi me oleme teadmispõhised ühiskonnad, vähemalt siin arenenud maailmas, on seda vaikset valet ikkagi väga palju. Milles on asi? Kõigepealt energiakriisist annab väga ilmeka pildi selle möödunud sajandi jooksul ühes päevas ühe maakera elaniku kohta toodetud nafta liitrite arvu kasvukõver. Et kuni kuskil peaaegu 2,5 liitrini inimese kohta päevas kasvas see eksponentsiaalselt. Siin kuskil oli see pisikene energiakriis, mis 70-ndatel kõigutas maailma, ja pärast seda, näete, ta enam oma piiki ei saavuta ja selle taga on kaks põhjust. Üks põhjus on loomulikult see, et uute maardlate hõlvamine on muutunud aeglasemaks, aga põhiline põhjus on loomulikult selle nimetaja, tähendab maakera elaniku arvu kasv. Ja selle artikli autor väidab, et see on lausa tsivilisatsiooni ajaloo üks tähtsamaid momente, see maksimum siin, et see enam iial ei saada ületatud ja see muudab oluliselt kogu inimkonna tsivilisatsiooni arengu paradigma ja mis iganes. Ja väga tõsiselt füüsikud, ma rõhutan, kutsuvad üles, eelkõige see autor, kutsuvad üles lõpetama see vaikne vale, et igasugused alternatiivsed energiaallikad ja mis iganes ja kui me oleme tublid ja nii edasi, siis me jõuame kõike ära toita ja kõiki probleeme lahendada, et me lõpetame siin väiksed sõjad ära, toodame naftat korralikult ja nii edasi. Seda ta nimetab lihtsalt probleemide edasilükkamiseks. Umbes nii, et kui rotid on kusagil, rottide koloonia on kuskil, siis kui neile anda kinnises ruumis, anda neile rohkem süüa, siis selle koloonia lõpp läheb lihtsalt edasi ja muutub katastroofilismaks, et rottide arv kasvab. Et niisugust juttu ajavad füüsikud ja see kõik meenutab väga ja kogu selle tabeli taga hõljub Maltuse kummitus. Need siin saalis, kes on nõukogude ajal õppinud, need teavad, et Maltus on teaduse maailma Hitler. See on see mees, kes ütles, et inimkond kasvab liiga kiiresti ja ainus võimalus, et toitu jätkuks, on see, et tuleb inimkonna kasvu hakata piirama. Ja sama rõhutavad ka siis selle Physics Today numbri autorid ja eelkõige Bartlett, kusjuures veel kord seal on toodud väga konkreetsed andmed selle kohta, et näiteks, et hea küll alternatiivsed energiaallikad, päikesepatareid, et päikesepatareid kataks ära energiavajaduse juurdekasvu
kui naftat enam ei ole. Näiteks sellistes riikides nagu Beneluxi maad peaksid kõrge kasuteguriga ränielemendid, mida praegu ainult kosmosetehnika jaoks toodetakse, need peaksid katma ära 1/4 kogu Beneluxi maade territooriumist. See on äärmiselt palju ja see on, võiks öelda, utoopiline, sama utoopiline nagu pajuvõsaga asendada kas või Balti elektrijaam. Ja Bartlett kutsub üles siis loodusteadlasi lõpetama see vaikne vale ja rääkima sellest kõva häälega. Ja selles mõttes tõepoolest Malthus muuseas oli matemaatik, aga mitte mingi paha reaktsiooniline ühiskonnateadlane ja matemaatika on täppisteadus, teatavasti Malthus näitas ära matemaatika abil, kuidas tegi nagu mudeli, et kuidas aritmeetilises progressioonis kasvavad ressursid ja geomeetrilises progressioonis inimkond, kui neid ressursse on igal antud hetkel piisavalt. Ja tõepoolest, kui nüüd teha ekskurss veel ühiskonnateaduste valda, siis seal ei ole leitud väga tõsistele probleemidele sellist häid rakenduslikke lahendusretsepte. Ja küll näiteks Hiina on võtnud drastilised meetmed elanikkonna arvu kasvu vastu, nagu me hästi teame. Aga mis on selle hind? Selle hind on esiteks see, et Hiinas on meeste-naiste tasakaal väga oluliselt käest ära, mis nende rahvaarvu juures teeb välja mitukümmend miljonit meest, kellele ei leidu õrnema soo esindajad. Ja õnneks on Hiina kaugel ja me vähe teame sellest, aga on jooksnud läbi siin mõningad filmid ja muud andmed, mis näitavad, mida tegelikult see tähendab. Teiseks, meile on siin Euroopas nüüd väga selgeks saamas, mis tähendab elanikkonna vananemine, hirmus asi ja nii edasi ja sellepärast tuleb drastilisi meetmeid võtta ja Euroopa Liitu laiendada. See kõik on lapsemäng võrreldes sellega, mida ootab Hiina ees. Hiinas, kui see ühe lapse poliitika põlvkond jõuab üle keskea, siis Hiinas tuleb see vananemise probleem niivõrd drastiliselt välja, et selle peale lihtsalt praegu, ma arvan, ühiskonna teadlased ei oska isegi nagu veel tegelikult tunnetada selle probleemi tõsidust. Nii et selles mõttes vaevalt, et üleskutse lahendada see probleem, energiakriisi ja muude ressursside ammendumise probleem sellega, et maakera elanikkond hakata piirama, vaevalt, et see niimoodi laheneb ja järelikult kui ei saa nimetajat kasvamast takistada, siis tuleb lugejat suurendada, see tähendab, tuleb energia põhimõtteliselt uusi allikaid leida. Ja ainukene selline tõsine, mitte niisugune vaikse vale stiilis uus allikas on tuumasüntees. See tähendab siis termotuumapommi taltsutamine. Miks see nii on? Põhimõtteliselt see on väga lihtne, miks sealt nii palju energiat tuleb, kui ühinevad kerged tuumad, moodustub heelium, üks neutron jääb üle ja suur hulk energiat kaasneb selle neutroni kiirgamisega. Seda on nii palju võrreldes näiteks kivisöega, näete, siit tabelist on hästi näha, tähendab 9000 tonni sütt võrdub siis siin mingisuguse poole kiloga, 1,5 kiloga heeliumi isotoopide kütteväärtusega ja samal ajal, kui siin näete, on jäägid 30 000 tonni süsihappegaasi ja siin mitmed sajad tonnid muid halbu asju, siis siin ei ole
rohkem kui 2 kilogrammi heeliumi, mida võib lastele õhupalli sisse panna ja mis ei reosta loodust. Aga nagu te hästi teate, vaatamata sellele, et tuumaenergia on ka praegu olemasolev tuumalõhustumisenergia on kõige puhtamad. Inimesed siiski tahavad pea liiva alla peita. Tuumaelektrijaamu pannakse isegi kinni, kuigi mulle on räägitud, et see on peenem, tähendab, on rahva rahustamiseks populistlik otsus on võetud vastu, et pannakse kinni, aga millal pannakse kinni, see otsus on vastu võtmata jäetud, lükatud teiste aegade peale. No ja üldse füüsikaga on juba kord niimoodi, et füüsikaseadused on äärmiselt karmid, peale selle nad keelavad paljusid asju. Ja energiajäävus, kui ikka energiat ei ole, siis miskit moodi seda võluda kuskilt ei saa ja loodusseadustega on üldse nii, eriti just fundamentaalsete füüsikaseadustega, et ei ole mitte nii, et kui neid rikkuda, et siis saab kuidagi lihtsalt karistada või et saab ennast välja koguni osta. Loodusseaduste ja füüsikaseadustega on niimoodi, et neid lihtsalt ei saa rikkuda ja kõik. Kui ei ole, siis ei ole. Tasakaalustamaks, et nüüd füüsikast ei jääks selline väga karm ja halb mulje, tuleb lisada, et täpselt nagu tavaliste seadustega advokaatide puhul on ka füüsikaseadustega nii, et just see täpne tundmine ongi see, mis võimaldab üldse edasi liikuda. Ja nüüd siis konkreetselt, mis on vaatamata sellele, et laia publiku jaoks sellest termotuumandusest eriti ei räägita ja vahest harva ka Postimehesse nii kord kvartalis vastavad uudised murravad sisse, mis on siis nüüd füüsika aastal füüsikutel tegemisel või tehtud selleks, et see põhimõtteliselt uus energialiik kättesaadavaks teha. Siin on 2 suurt ettevõtmist. Üks ja mõlemad on, esimene on sõna otseses mõttes ülemaailmne rahvusvaheline, siin on siis kõik suurriigid, kaasa arvatud Hiina, Venemaa, Jaapan, on hõlmatud, seda projekti imetatakse siis ITER-iks. See on akronüüm füüsika terminitest, aga praegu on see ära unustatud ja teda seletatakse siis lihtsalt kui ladinakeelset teerada. See on siis üks võimalus taltsutada või kõigepealt panna käima termotuumasüntees kõrge temperatuuri abil, temperatuur peab olema nii palju kõrge, et kõik osakesed kihutaksid nii suure kiirusega, et nad murraksid läbi elektrostaatilisest tõukumisest, sinna läheksid üksteisele nii lähedale, et tuumade vahel hakkaks tuumade vahelised jõud mõjuma või tööle ja et siis need tuumad ühineksid. Ja kogu probleem on siis selles, et see temperatuur peab olema niivõrd kõrge, et loomulikult ei ole olemas põhimõtteliselt mingit materjali, mingid pudelid, kuhu see panna, mingid potti, ja ainus võimalus on tekitada see pudel siis magnetväljadest ja see näebki siis välja niimoodi, et see ülikõrgeks kuumutatud vesinik, plasmatuumad, elektronid hoitakse siis magnetpudelis 100 miljonit kraadi ja see ITER-i projektis, see on siis selline katsejaam, suhteliselt väikese, nüüd energeetika jaoks väikese proovi võimsusega 500 megavatti. Ja loodetakse saada siis käima nüüd 10 aasta pärast. Praegu toimub siis selle katsejaama ehitamise koos selle juurde kuuluva infrastruktuuriga, teaduslaboritega, teaduslinnakuga asukoha valik. Üks koht oleks siis Prantsusmaal ja teine oleks Jaapanis ja peab
ütlema, et see minu teada ei ole ikkagi veel otsustatud, siin käib võitlus ja mitte võitlus nii nagu narkomaanide kodu või mingi muu sellise asjaga, et võideldakse, et ärge meil andke, vastupidi, mõlemad linnad tahavad väga saada seda endale, sest see on otseselt teaduspõhise ümbruse loomine selles maakohas. Nii et kui see vaidlus lõpeb, loodetavasti vasti, siis läheb see ehitus lahti ja see on siis sellise 8-kordse maja kõrgune on siis seade, kus on siis need magnetid ja siin toroidi kujulised on see ruum, kuhu siis plasma pannakse ja seal ta siis kuumutatakse ülesse ja peaks siis seal piisavalt kõrge temperatuuri juures ja kui see ümbrus üles ei sula, peaks siis see termotuumasüntees käima minema. Teine projekt, see esimene projekt, see tegelikult põhineb veel omaaegsel Nõukogude Liidu füüsikute leiutisel, mida nimetasid tokomakiks. Ja see idee on väga vana, see on 50. aastatest juba pärit, aga siiamaale teda suudetud realiseerida, sellepärast et ikkagi väga, väga raske. Siis teine idee põhineb nüüd optikal ja põhineb laseritel. See on noorem idee, kas või sellepärast, et laserid üldse leiutati 60. aastate alguses. Ja siin on siis idee järgmine, et võetakse siis seal, ütleme siis mingi liitiumi või kergetest elementidest võetakse selline väike tablett ja sellele tabletile suunatakse siis kõikidest külgedest selline sünkroonne paljudest laseriimpulsidest koosnev valgusväli peale, mis peab olema nii palju võimas, et ta siis lühikeseks ajaks tekitab selles tabletis nii kõrge temperatuuri ja veel rõhu ka, seal igasugune selline ühesõnaga järsk paisumine ja kõrge rõhk, et selle lühikese ajavahemiku jooksul siis saabuvad need tingimused seal tabletis, kus tuumad saavad ühineda. Ja ta siis peaks töötama niimoodi, see on praegu katse, jällegi ehitatakse ainult katsejaama, see on siis kvartali suurune seade ainult selleks, et proovida, kas see asi läheb käima. Jõujaamani on siit veel pikem samm võrreldes selle ITER-i projektiga, saate aru isegi, neid tablette siis peab hakkama niimoodi perioodiliselt ette söötma ja see vabanev energia tuleb seal siis kuidagi kasulikult ära juhtida ja kasutada, see on küllalt keeruline. Ja põhineb ta siis optikal, nii et siin on tohutu suured laserid, neid on 256 tükki, sellised ligi meetrise läbimõõduga kiired, need siis juhitakse sinna reaktsioonikambrisse, siin on see tablett, see on see reaktsioonikamber, nüüd siit igast august tuleb siis see üks jäme kiir sisse, või õigem oleks öelda siis mitte kiir, vaid valguskimp, milles on pulsid, et inimene on siin suhteliselt väike, siin on need laseri aktiivsed, tegelikult rubiin laseri töötavad kehad, neid on siin tehtud tohutu palju, siis algselt see on punane valgus, aga lõpuks muundatakse see siniseks valguseks ja selleks on tarvis kristalle, mis seda muundavad. Sellega on ka üks tore lugu seotud, nimelt efektiivse meetodi nii suurte kristallide, eriline aine KDP, kasvatamiseks, selle mõtles välja üks naiskristallograaf Venemaal. Aga tal ei olnud siis ilmselt tingimusi seda juurutada ja ameeriklased ostsid ta ära ja seal ta pani käima siis selliste kristallide kasvatamise. See ei ole mingi klaasitükk, mis oleks lõigatud ja lihvitud. See kristall on sellisena kasvanud väikesest juuretisest. Meil on siin
kristallikasvatajaid inimesi, nad teavad, kuidas see käib. Nii, aga nüüd ma tahtsin veel näidata teile, kuidas see kõik käib. Siin on mul maha laaditud video. Nii et siin on see laseri impulss nüüd. Käib seal veel mitu korda läbi. Ja siis näete, ta on punane ja siis ta lõpuks läheb selle reaktsioonikambri juurde. Enne seda tehakse ta siniseks, nagu ma ütlesin. Nii, heli meil ei ole. Kahjuks, jah. Härra Peter Sell. Hea küll, need paar plahvatust, mis siin heliks on, ei olegi nii olulised. Ja siin on veel teine pilt sellest. Nii, nüüd ma kaotasin ta ära. Vabandust. Siin just ei olnud tarvis. Siin just ei olnud tarvis heli. Nii, siin on nüüd sama asi veel on niimoodi siis tehtud virtuaalse reaalsusega. Need on mul alla laaditud vastavatest sellest samast süütekompleksi veebist. Nii et kvartali suurune kompleks, jalgpalli või jäästaadioni suurune maja ja näete siin jälle see sama reaktsioonikamber, sinna läheb siis impulss. Oot nii. Ja käis see pauk ära siis. Nii palju siis kahest suurprojektist, millega suurriigid ja mitte ainult suurriigid rahvusvahelises koostöös üritavad lahendada energiakriisi probleemi. Nüüd siis teine osa, ja siin ma muidugi ei saa katta erinevalt esimeses osas, kus ma tõepoolest need kaks ainumast suurprojekti ka teile tutvustasin. Siin ma saan tuua ainult üksikuid näiteid selle kohta, mida viimase aja füüsika ja kuidas on siis relvastuses uut tekitanud. No, üks näide on siis laserjuhitav rakett, mille toimimise, mitte põhimõte, aga lihtsalt toimimise algoritm seisneb siis selles, et laseriga juhitakse sihtmärgi, laserikiir juhitakse sihtmärgi pihta, sealt ta peegeldub, siis see märk pannakse silma tallele, see mürsk ise leiab selle markeri ülesse ja siis tagasisidega lukustub sellele, nii et edaspidi ta hoiab siis oma nina kogu aeg selle markeri suunas ja nii kaua lendab siis, kuni läheb pihta. Palju on räägitud laserrelvast ja tegelikult on temast räägitud rohkem kui ütleme, mitte et kui asi väärt on, vaid on räägitud temast natuke liiga optimistlikult. Selle laserrelvaga oleks tore küll muidugi, eks ole, kui selline oleks olemas, aga üks probleem on jälle see sama energeetika. Ei ole nii nagu insener Karin Hüpor-Beloidis, kus oli mingisugune väike muna ja juttu ei olnud üldse sellest, kust energia tuleb ja selle kiirega muudkui aga puuriti maakera sisse seda kullakaevandust ja lasti maha igasuguseid lendavaid objekte. Jällegi füüsikaseadused on karmid, kui te tahate ikkagi lennuki pooleks lõigata, siis on täpselt teada, kui palju selleks on vaja soojust ja see soojus tuleb selle laseri kiirega sinna viia ja see ei saa mitte kuskilt tekkida mujalt, kui selle energia arvel, mis te sinna laserisse kiirde sisse panete.
ja seda peab olema palju. Ja just nimelt energia, kui on veel siin need, ütleme, mõned asjad käivad võimsuse peal, kas või seesama termotuuma sünteesi süütamine ja veel paljud huvitavad asjad käivad võimsuse peal. Võimsusega on selles mõttes tore, et energiat ei ole palju tarvis, tuleb hästi lühikene aeg võtta. Ja praegu osatakse laserikiiri teha nii lühikesi, et tõepoolest pisikese energiaga saab tohutut võimsust, aga lennuki pooleks ulatamine nõuab just nimelt energiat. Ja sellepärast ei ole see mitte niisama lihtne. No, laserrelv on veel ka selles mõttes kõne all olnud, et enda sõdurite vastu. Ja sellisel juhul siis peetakse silmas pimestamist. Aga siin tekivad nüüd niisugused huvitavad eetikaprobleemid, aga inimest nii-öelda surnuks tulistada või lõigata, see nagu ei ole eetikaprobleem, aga kui inimene jääb pimedaks, isegi ütleme paariks päevaks, et see on juba väga paha ja sellepärast on siin ka, ma ei hakka siin seisukohta võtma, igasugune relv on paha. Aga kui on jälle pahad, siis on see küsimus, et kelle käes ta on. Nii et siin probleeme on ja sellepärast see laserrelv ei ole kaugeltki sellises seisus, kui nüüd ütleme tehnikahuvilised või muidu fantastikahuvilised armastavad ette kujutada. Küll aga on Iraagis juba olemas laserrelv. See on siis selline relv, mis hävitab lõhkekehasid kaugelt. Nii et kui linnatänaval teatavasti veejoaga lastakse neid puruks, siis tõsisematel, raskematel juhtudel on sellest vähe. Ja suhteliselt tavaline laser suhteliselt väikese võimsusega on piisav selleks, et siis distantsi pealt lihtsalt lasta see lõhkekeha kuumaks nii kaua, kui ta plahvatab. Aga loomulikult nii palju, kui nüüd internetist leida on, ja ma arvan, et tegelikkuses on seda palju rohkem, kui internetist leida on, eriti pilte ei ole seal palju, töö käib ja laboratooriumites on mitmesugused projektid, keemilised laserid, näiteks jodiidide peal, millel on piisavalt suur võimsus. Siis juba niisugune tõsine asi tahetakse saada nüüd õige varsti valmis, mis 200 korda sekundis annab 500 džaulise impulsi, see on juba täiesti piisav, et ütleme, lennukile kahju teha. Ja veelgi enam tahetakse neid rakette maha võtma hakata nüüd juba siis, ja lennuki teha selline laser, mis oleks megavatti võimsusega ja oleks selle suure Boeingi lennuki peal. Tegelikult see pilt on mul võetud kuskil 2003, aga andmed puuduvad, kas ta nüüd 2004 sai valmis või on ta alles tegemisel. Nüüd ma tõin siin veel just füüsikaga seoses, tõin välja siis need väga täpselt juhitavad mürsud, või ka raketid, mida isegi mitme tuhande kilomeetri kauguselt lastakse paarikümne sentimeetri täpsusega sihtmärgile, kasutades siis globaalset positsioneerimissüsteemi, mille tuimemat varianti võib praegu igaüks ka endale osta ja auto armatuurlauale panna. Miks ma selle tõin? Näiteks sellepärast, et selle täpsuse taga on ülitäpne aja mõõtmine. Selline täpsus on võimalik tänu kaasaegse füüsika poolt välja töötatud meetoditele mõõta aega sellise täpsusega, et viga Kristuse sünnieelsetest aegadest kuni tänapäevani oleks ainult 1/1000 sekundit. Veelgi enam, sellest täpsusest oleks üksinda vähe, kuna siin on suhteliselt suurte kiirustega lendavate objektiga tegemist, mis loomulikult valguse kiirusest või nagu füüsikud ütlevad, relativistlikest kiirustest jäävad muidugi kaugele maha, sellegi poolest
on siin täpsus nii suur, et on tarvis erirelatiivsusteooria efekte arvesse võtta, ühesõnaga seda, mida need, kes on füüsika vastu huvi tundnud, on ütleme, aimeraamatudest lugenud, see kaksikute paradoks, eks ole, et kui keegi lendab kosmoselaeval, siis ta jääb oma kaksikust nooremaks, sest aeg kulgeb aeglasemalt. Sellist efekti, mis on äärmiselt väike ka rakettide puhul, on tarvis arvesse võtta lisaks ajatäpsusele mõõtmisele selleks, et niisugused mürsud lendaksid siis sellise täpsusega kohale, nagu nad siin Iraagis lendasid. Veelgi enam, laboratooriumis on füüsikud seadnud ja just optiliste lasermeetoditega tekitanud sellise ajamõõtmise täpsuse standardi, et kui see kell oleks pandud Kristuse sünnieelsest ajast käima, siis tänapäevaks oleks ta eksinud ainult 1 miljondiku sekundi võrra ette või taha jooksnud. Ja see on siis needsamad lauapealsed tabletop laserseadmed, mida nüüd Füüsika Instituudiski võib näha. No ja nii edasi, kuna optika on spetsiifiliselt see ala, millega ma tegelen, siis ma näiteid võtsin ka optikast. On tarvis väga kindlalt ja väga kiiresti ja ilma alandamata, teate küll, see näpujälje võtmine vabale inimesele enese väärikust riivavalt mõjub, aga kui te lihtsalt vaatate ametniku ees seisvasse mingisugusesse aknasse ja sealt teid sekundiga võetakse üles teie vikerkesta või iirise pilt, digitaliseeritakse see teile ainuomane pilt ära, see riist ise näeb välja selline süütukene, üks võimalik, siis nii on võimalik väga, väga kindlalt, ilma kedagi solvamata ja mis põhiline, väga kiirelt identifitseerida inimesi. Ma ei ole nüüd viimasel ajal Ameerikasse lennanud, kas keegi teab, kas seda juba rakendatakse kuskil? On. Nii. Ja nüüd siis 3. osa. Kvantarvuti. Niisi ei ole mitte lihtsalt. Esiteks teda muidugi ei ole veel. Teiseks ei ole üldse teada, kas ta tuleb. Aga temast on väga palju juttu ja temast räägivad mitte ainult füüsikud ja arvutiteadlased, vaid temast räägivad ka pankurid ja julged poisid ja nii edasi. Ja tegemist ei ole siis mitte lihtsalt uut tüüpi arvutiga või uue arvutipõlvkonnaga, neid on ju nähtud, eks ole, algus olid lambid ja siis olid pooljuht transistorid ja siis olid integraalskeemid ja nii edasi, on tegemist põhimõtteliselt uut tüüpi arvutamise paradigmaga üldse. Ja teiselt poolt, kui ei tule kvantarvutit, siis on jällegi nii nagu nafta otsa lõppemine, niisama lõppeb ka otsa see tore ülespoole liikuv joon arvutite võimsuses, et tänane laptop on eilne, ütleme siis, workstation ja nii edasi, sest sellele, et selles laptopis saab üha rohkem, iga 1,5 aastaga 2 korda rohkem 2 korda võimsam arvuti panna, sellel ilusal progressil on lõpp, sellel lihtsal põhjusel, et kusagil juba väga varsti, 10 aasta pärast, saabub kätte aeg, kus see põhiline arvuti
arvutis selle infobitti kandja, see on siis tüüpiliselt selles pooljuhtkristallis on see siis mingisugune lisand seal, auk või mis iganes. Ühesõnaga saabub kätte see aeg, kus ühe biti kohta tuleb üks või vähem seda lisandit. Ühesõnaga ei ole enam seda, ei saa niimoodi olla, et ühte bitti kannab ühesõnaga vähem kui üks selle kandja. Praegu näiteks, mina olen ise arvutanud, akadeemik Lippmaa väidab, et praegu on mobiiltelefonis ühte impulssi, milleks meie hääl seal tehakse, esindab 5 elektroni, seal mobiilis jookseb siis mööda neid trükiskeemi, või isegi mitte trükiskeemis jookseb rohkem, aga seal kiibi sees. Ja 5 elektroni, see tähendab seda, et mõnda impulssi siis jooksutab seal, ütleme 3 elektroni, mõnda 6 ja kui me viime selle arvu veel alla, siis lihtsalt asi enam ei toimi, sellepärast et kui juba 2 jääb keskelt läbi, siis mõne impulssi jaoks ei jätku ühtegi elektroni ja see tähendab, impulssi ei ole, nii et kui ei ole nii-öelda musta tinti, siis me ei saa numbreid kirjutada, see peaks olema selge, ei saa pliiatsiga arvutada, kui pliiatsis sütt enam ei jätku numbri jaoks. Nii et selles mõttes see miniaturiseerimisel on piir ees ja see, et see praegu on nii-öelda eksponentsiaalselt, ma juhin siin on, see väljendab sisuliselt arvuti kiirust, mälumahtu, mis iganes, see kõik on siis paranenud vastavalt nimetatud Moore'i seadusele, mis on selline empiiriline seadus, mis tõesti kehtis viimase peaaegu 40 aasta jooksul. See seadus ei saa enam edasi niimoodi kehtida. Ja nüüd siis küsimus, et kas siis arvutite võimsuse, kiiruse, mälumahtude paranemisel on nüüd sein ees? Ja vastus on selline, et ei ole, aga tuleb hoopis teistmoodi asi püsti panna, tuleb arvestada juba mikromaailma seaduspärasusi, mis on hoopis teistsugused ja üsna tavamõistusele kättesaamatud. Aga selle keerukuse eest on tasu väga suur. Nimelt, kui me läheme sinna subatomaarsesse maailma, siis seal on võimalik ehitada arvutit põhimõtteliselt hoopis teisel tasemel võimsusega. Nii suure võimsusega, et praegune infoturve muutub ühesõnaga mõttetuks selles mõttes, et kvantarvuti, kui ta oleks olemas, on võimeline kõik salakoodid lahti muukima, mida praegu loetakse muukimatuks lihtsalt sellepärast, et klassikalise arvutiga klassikaline ülesannete lahendamise algoritm on lihtsalt selline, et kogu maailma olemasolevatest arvutitest lihtsalt ei jätku ja ajaloolisest ajast ei jätku selleks, et üks korralik kood lahti murda. Ja see on ka siis põhjus, miks kvantarvuti loomine on niivõrd kuum teema vastavates ringkondades. Ja asi on veel selles mõttes huvitav, et on see koodid ripuvad ühe ainsa niisuguse lihtsa, võiks öelda isegi aritmeetilise probleemi küljes ja vaat see aritmeetiline probleem käib tavaarvutite üle jõu, aga kvantkompuutrile ei käi. Ja see probleem seisneb lihtsalt selles, et need, kes on kursis RSA koodidega, mida ka meil siin igapäevaselt saab kasutada, kas või e-mailinduses, teavad, põhimõte on väga lihtne, kui meil on 2 väga suurt arvu ja kui nad on veel algarvud, siis nende korrutamine ei ole muidugi mingi probleem, aga kui meil on antud ainult korrutis, siis teha tagurpidi tehe, et näidata ära, millised on tegurid,
Vot see ongi see raske ülesanne. Loomulikult, kui siin on mingi 10-kohalised arvud, siis ei ole mingi probleem tagurpidi seda teha, muidugi Wordi tabeliga te seda ei tee, aga suhteliselt lihtsa algoritmiga saab seda teha siin mõne millisekundiga, aga kui need arvud on juba näiteks 200 kohta, siis muutub see praktiliselt lahendamatuks probleemiks. Ja millest siis see kvantarvuti ülikiirus tekib? Vot see sama probleem, see teguriteks lahutamine, see probleem on ekvivalentne, aritmeetika vallas on ta teguriteks lahutamine, aga teda võib üle kanda ka funktsioonide, täisarvuliste funktsioonide valda, kus siin all on, ütleme siis, väga suured täisarvud ja siin nendest on mingi funktsioon ja võt, kui see funktsioon on perioodiline, siis kui me saame selle perioodi teada, see on sama hea, kui me saaksime teada siis nende tohutu suurte arvude teguriteks lahutamise. Ja tavaarvutiga ei ole muud teha, et seda perioodi kindlaks teha, tuleb lihtsalt kogu see kõver piisavalt pikalt välja arvutada ja kuna siin on väga suured arvud, eks ole, 200-kohalised arvud, siis selle ühe perioodi väljaarvutamine võtab jälle tavalisel arvutil, ma ütlesin, võtab, ütleme, 1000 aastat ja seetõttu on see asi lootusetu. Aga kvantarvutele on siis tänu kvantfüüsika sellistele väga omapärastele seadustele on omane selline paralleelism, et selle sama ülesande me saame lahendada niimoodi, et sellesse kvantarvutisse saab nagu kogu selle arvtelje tohutu pika, ma veel kord rõhutan, et 200-kohalised arvud on siin, saab nagu korraga sisse laadida ja siis arvutatakse korraga see kõver välja ja siis võetakse see periood siit maha ja sellepärast siis ongi see ülisuur kiirus. Ja see kõik siis tuleb sellest, et sellele kvantbitile või sellele kõige pisemale kvantarvuti sõlmele on omane nagu mitte olla kas asendis 1 või 0, vaid korraga nii asendis 1 või 0, aga seda ei saa tavamõistusega ette kujutada. See pilt siin, et ta lihtsalt ennast keerab, see on lihtsalt piltlik ettekujutus, mis ei vasta tegelikult üldse selle kvant korraga olemise tegelikule sisule. Nii, aga ma ütlesin, kes nüüd kardab väga seda kvantarvutit, siis väga karta ei maksa, sellepärast et teda veel ei ole ja põhjus on selles, et nii nagu, ütleme, termotuumasünteesiga oli see probleem, et oli tarvis nii kõrget temperatuuri, et miski pudel seda ei hoidnud. Siis selle kvantbitiga, aga arvutamiseks on vaja 1000 kvantbitte, siis nendega on jälle see probleem, et nad tuleb ära isoleerida kõigest, sellepärast et ükskõik mis asi, valgus, tolmust rääkimatagi, kõrgvaakumis lendavatest üksikutest osakestest rääkimatagi, kõik need häirivad selle kvantbiti, seda kvantolekut, nii et ta lõpetab oma selle kvantbiti loomuse ja muutub lihtsalt tavaliseks siis, ütleme, bitiks. Ja jällegi siin tähendab mingit seinu ei saa olla ja siis jälle lahendatakse küsimus niimoodi, et tekitatakse siis magnetväljadest või juba täpsemalt siis elektromagnetväljadest ehk laserikirtest tekitakse sellised lõksud ja sinna lõksudesse pannakse siis üksikud ütleme, aatomid või joonid ja siin on tulemus nüüd ühest katsest, mis on siin paar aastat tagasi tehtud, aga oluliselt ei ole edasi mindud. 7 kvantbitti siis nii-öelda on pandud arvutama siis nendes lõksudes, kus nad siis suhteliselt kaua, seal mingisugune mikrosekund suudavad siis elada niimoodi puutumatut süütut elu, et nad saavad arvutada. Ja nüüd andmaks ettekujutust siis, milline raha läheb maailmas nende
projektide peale. Selline summa on mul kuskilt leitud ja tahetakse siis, jällegi siin on rahvusvaheline koostöö, aga ma arvan, et peale rahvusvahelise koostöö suured riigid teevad ka omaette midagi. Tahetakse siis mitmest variandist, kuidas seda realiseerida, tahetakse parim välja valida siis 5 aasta pärast ja mingisugune demonstratsiooni kvantkompuuter tahetakse valmis teha siis 15 aasta pärast. Nii, ja sellepärast juba 90 aasta keskelt ka Tartu Ülikoolis loetakse vastavat kursust üle aasta ja see sügis ma kavatsen järjekordselt seda lugeda. Nüüd, kui kvantarvutiga, siis kõigepealt tema selline paradigmaline tähtsus seisneb selles, et ta toob arvutamisse, mitte ainult arvutiteadusesse, vaid laialt tervesse algoritmi mõistesse ja kõigesse toob täiesti uue paradigma. Ja siis üks selline praktiline järeldus on, või rakenduslik järeldus on siis see, et need koodid murtakse lahti. Siis selle koodide lahtimurdmise seisukohalt, seda võib siis käsitleda kui järjekordse näitena, kuidas füüsika on nagu ofensiivne, kuidas ta hävitab midagi. Olid saladused, enam ei ole. Oletame, et räägime ainult headest, teil on mingi südame saladus, aga pahad kvantarvutiga võtavad selle saladuse teilt ära ja tõmbavad teid alasti. Aga nii nagu selle füüsikaga on alati olnud, nagu iga vahendiga, eks ole, kirvega saab ka, eks ole, teha head, aga võib ka tappa füüsika, pommi, kõigiga on niimoodi, oleneb kelle käes ta on. Siis selle kvantfüüsikaga ja selle kvantarvuti asjandusega on ka niimoodi, et ühe käega see kvantfüüsika on siis andnud sellise, ütleme siis paha asja, kvantarvuti küll võimsa, aga vähemasti saladuste suhtes paha asja, aga teisipidi ta annab ka tasakaalustamiseks vahendi, kuidas neid saladusi ikkagi saladussena hoida saaks. Teiste sõnadega siis nagu tuntud tõde on, et petsepulli tuleb alati petsepulli endaga välja ajada ja tõepoolest see sama kvantfüüsika on siis andnud kvantkrüptograafia. Ja see kvantkrüptograafia ka kvantarvuti jaoks on lahti murdmatu. Ja veelgi enam, see kvantkrüptograafia erinevalt kvantarvutist on juba tänapäev, juba realiseeritud. Näete, siin on 100-kilomeetrine kvantkrüptograafiline liin oli juba 2 aastat tagasi, nii siis aasta tagasi on juba raha üle kantud kvantkrüptograafilise liini kaudu ja juba tekitatakse väikest võrgustikku kvantkrüptograafiliselt. Milles siis idee on siin? Loomulikult ma ei hakka siin oma kursusest loengut pidama ja neid ideesid on siin laias laastus 2 ja ei ole teps mitte nii väga lihtsalt, sest nagu ma ütlesin, kvantmehaanika seadused on sellised, millega tuleb lihtsalt harjuda, mida ei ole võimalik hoomata üldse terve mõistusega. Aga väga pealiskaudselt see idee oleks siis järgmine, et ta põhineb muidugi valguse osakestel, minimaalsetel osakestel, footonitel ja punase valguse footoni energia, näete, on siin kilovattides kirjas. Kui väike see energia on, sellest annab nüüd ettekujutuse, et see on siis kilovatt-tunnist. On see footoni energia sama palju väiksem, kui palju on tarvis siis väikseid kivikesi, et terve maakera ära täita. See annab ettekujutuse selle energia väiksusest.
Ja nüüd, mis see tähendab footon? See on energia, millest enam väiksemat olla ei saa, nii et kui see on nagu ära loetud, siis enam midagi ei ole. Teist korda ei saa. Kui teil on paberi peale midagi kirjutatud, siis võite teie lugeda, täna, homme, teised võivad lugeda ja sellepärast ta ei olegi kindel. Aga kui näiteks teie lugemise peale see kirjutatu ära kaob, eks ole, siis see on kindel. Ja kui te olete kirjutanud footonites ja nüüd keegi loeb neid, siis see lugemine tähendabki nende footonite ära tarvitamist ja pärast seda ei ole mitte midagi. Nii et väga lihtsustatult oleks see põhiidee lihtsalt selline. Ja ongi 2 protokolli olemas kvantkrüptograafias, ma nüüd detailidesse ei hakka minema, aga üks keerulisem põhineb veel sellel, et võetakse nagu footonite paarid ja nende footonite paaride peal on võimalik panna käima siis niisugune jällegi pealtkuulamiskindel ja mõnes mõttes isegi veel kindlam pealtkuulamiskindel protokoll. Ja see põhineb siis jällegi puht kvantfüüsikalisel sellisel praktiliselt hoomamatul efektil nagu seisundite põimitus, mille kohta ja millega kaasub siis Einsteini terminoloogias õudne kaugmõju, olgu öeldud, et Einstein ei uskunud, et selline asi on reaalselt võimalik ja jäi üldse surmani skeptiliseks kvantmehaanika suhtes. Nii. Ja nagu ma ütlesin, kvantkrüptograafiline sideliin on juba poest ostetav. On mitu firmat, kes reklaamivad ennast. Ja kuna nüüd aega on juba palju kulunud, siis olekski võib-olla kohane mõned järeldused teha. No, mitte ainult füüsika patrioodina ja mitte ainult füüsika aasta puhul, aga tõepoolest ma olen veendunud, et füüsika tundmine on ekvivalentne teatavas mõttes jumaliku põhiseadusraamatu tundmisega. Jällegi Einstein on öelnud, et loodusseaduste kohta, et vanajumal on küll salakaval, kuid ta ei ole pahatahtlik. Sellega ta pidas silmas seda, et loodusseaduste kindlaks tegemine, selle raamatu lugemine võib olla küll väga keeruline, aga kui see on kord selgeks saadud üks seadus, siis ei ole vanajumal pahatahtlik, selles mõttes, et ta ei muuda ära seda seadust. Erinevalt näiteks, siin on jälle analoogia, eks ole, nagu ma enne rõhutasin, et seaduste tundmine võimaldab tegelikult ja ka keeluseaduste tundmine, mida ei tohi teha, kõik see on raamistik, mis võimaldab väga palju kuni imedeni välja korda saata. Majandusega on täpselt samamoodi, majandus ei ole võimeline funktsioneerima, kui tal ei ole mingeid raame seadusi. Aga majandusseadustega on see asi, et siin võib olla pahatahtlik, eks maksuseadus võidakse ümber teha, eks ole, ja selles mõttes on Einsteini järgi loodusseadused palju ausamad, et siin ei ole pahatahtlikkust taga. Ja nagu ma ütlesin, fundamentaalsete loodusseadustega on nii, et neid ei saa rikkuda lihtsalt sellepärast, et neid ei saa rikkuda, mitte sellepärast, et järgneks karistus või vajadus trahvi maksta või kinni maksta. Nüüd konkreetsemalt siis nendest 2 suurprojektist võiks nüüd loengu lõpuks niimoodi kõik kaardid segamini lüüa ja öelda, et tegelikult pole üldse tähtis, kas need projektid realiseeruvad või mitte. Siin on samuti nagu põrgu ja paradiisi olemasolu, kas teda on või ei ole tähtis, tähtis on see, mida keegi arvab.
ja niikaua, kui osa inimesi kardab põrgut ja osa inimesi tahab paradiisi saada, nii kaua on tore ja niisama on ka nende projektidega. Ehk teiste sõnadega, kui nüüd kriisidest rääkida, siis niikaua, kui on lootust, niikaua on kõik kõige paremas korras. Ja igal juhul teadus areneb edasi tänu sellele, et need projektid on teoksil ja nende eesmärk on silmapiiril. Nüüd eile toimus füüsikumi, te teate, nüüd on Füüsikainstituut ja füüsikaosakond moodustavad kokku füüsikumi, toimus üks füüsikumi selline edasise integreerimise süvendamisele pühendatud arupidamine, kus prodekaan Kalev Tarkpea rääkis finantseerimisest teaduskonna tasemel ja ütleme füüsikumi tasemel ja siis rektor Aaviksoo oma kaassõnavõtus rääkis finantseerimise, teaduse ja õppe ja kõrghariduse finantseerimise paradigma muutustest siis juba kõrgemal tasemel ülikool, riik ja Euroopa ja maailm ja tõi vapustavaid näiteid selle kohta, kuidas ka meist lääne poole nii mõnedki paradigma muutuse valud on parajasti läbielamisel. Kõik see oli väga huvitav ja siis üks teadur tõusis püsti, ma teda siin praegu teda ei näe, tõusis püsti ja ütleski täpselt nii, et see kõik on väga tore, mida me siin arutame, aga mis sellest järgneb väikesele inimesele, mida väike inimene peaks tegema? Teadur, konkreetselt. Ja sellepärast ma lõpetan ka kolmanda järeldusega, et mida siis igaüks meist peaks tegema selle jutu valgusel. Ja ega muud ei olegi öelda, kui ma kutsun üles olema altis mitte ainult sellistele epohhiloovatele ja maailma pilti muutma sundivatele paradigma muutustele, vaid lihtsalt igasugustele uuendustele. Ja kuivõrd tähtis on uuendustega kaasas käimine, näitab see, et isegi möödunud sajandi keskpaiga suur visionäär Asimov, ulmekirjanik, ei osanud tegelikult mitte midagi ette näha, kui ta arvas, et meie oleme infotehnoloogilises progressis jõudnud nii kaugele, et igaüks meist näpu vahel loeb tohutu kiirusega perfolinti. Ja tõepoolest selline koht on ühes tema ulmeromaanis olemas. Tuleb anda endale selgelt aru, et tõeliselt uuendused, ka pisikesed, igapäevased, tihti on sellised, mis on oluliselt teistsugused ja selle tõttu on pidevalt tarvis juurde õppida. Ja kui päris nüüd väga pisikesele madalale tasemele tulla, siis üks näide on ka see, et ka arvutis olev Microsofti Word ei ole mitte trükimasina Jartran vaikseks tehtud edasiarendus, aga paljud inimesed sellest aru ei saa ja seetõttu kasutavad seda endisaegsel meetodil sellest tuleneva väike efektiivsusega, mis oleks veel väike viga, aga ma arvan, et kui inimesed ei treeni enese altisust, kas või pisikeste igapäevaste uute vidinate kasutusele võtmisega nende ilus, mis ei tähenda muidugi, et peaks mingiks tehnikafanatiks hakkama ja kogu ärkvel oleks selle peale kulutama. Aga siiski see on teatud määral indikaator. Ja kuna aeg läheb üha kiiremini edasi, siis ma arvan, et ja ringiga kokkuvõttes füüsika
kui teadus, mis õpetab mitte kartma neid tehnoloogilisi vidinaid, vähemasti õpetab aimama, kuidas nad töötavad ja sellega soodustab nende omaks võtmist. Sellepärast ma arvan, et füüsikat on ka väikeses riigis nagu Eesti vaja. Ja sellega ma tänan tähelepanu. Aitäh akadeemik Saarile selle mitte ainult informatiivse, vaid ma arvan ka mõtlema stimuleeriva ettekande eest. Aga nüüd on meil võimalus esitada ettekandjale küsimusi, aga küsimusi palun esitage mikrofoni, mis teile ulatatakse, kui te märku avaldate oma soovist küsimust esitada. Siinpoolsed inimesed saavad oma mikrofoni Kadri käest ja need, kes siinpool, minu käest. Nii et palun küsimusi akadeemik Saarile. Jah. See esimene graafik selle energia kohta, energia inimese ja päeva kohta, seal ei ainult nüüd see nagu õli, aga kui sinna graafikule panna juurde näiteks tuumajaamad, kuidas need selle graafiku taustal välja paistavad? Mul puuduvad need andmed, aga ilmselt on niimoodi, et võib-olla see kõver on siin laugjam siis sellepärast, et nafta osakaal on nagu minu teada ka, ei saa öelda, näeb. Kui vanasti kasutati, eks ole, suhteliselt rohkem, ütleme, kivisütt ja tuumajaamasid ei olnud üldse, siis nüüd on kivisütt vähem, tuumajaamad, no ma arvan, et numbrid, arvud muutuvad, aga see tendents peaks samasuguseks jääma. Ja seda siiski põhjusel, et ma tõesti võin eksida, aga mulle intuitiivselt tundub, et vähemalt arenenud maades siiski kõige rohkem energiat läheb lihtsalt autode peale, transpordi peale läheb ju tohutu palju. Ja see on otseselt bensiin ja see on otseselt nafta. Läheb autode peale. No jah. Ja jah. Nii, veel küsimusi. Jah. Sinu ettekande lõpp ja algus olid omavahel minu meelest kergelt vastuolus selles mõttes, et lõpp kutsus nii-öelda tarbima. Üleskutse tarbimisühiskonnale. Järjest rohkem vidinaid, järjest kiiremini kasutusele võtta ja nii edasi. Ja jutu algus on seesama graafik, mis näitab meie ressursse, energeetilisi ressursse. Nüüd minu arvates on progressi mõte lihtsalt leidmaks niisugune tegutsemisstrateegia, mis võimaldab ellu jääda. Kui meil selline tendents, ja kui see on õige, see graafik, paneme sinna teised energiaallikad ka juurde, varem või hiljem see graafik omandab sellise kuju, seal ei ole mingit pääsu, siis me peame hakkama mõtlema selle peale, kuidas moodi säästlikumalt oma elustandardit säilitada ja tõenäoliselt selle kasvatamisest ei ole tulevikus ja mitte väga kauges tulevikus, võib-olla ütleme 50 aastat selles perspektiivis, pole ilmselt juttugi. Aga ega progress sellepärast ei lõppe. Nii et progress on võime ja oskus ellu jääda ka vähenenud ressursside tingimustes. No kui sa ütled, et
siin oli vastuolu, siis võis selline mulje jääda, aga tegelikult kui asuda nüüd sellele seisukohale, mida professor Bartlett esindab, siis selles mõttes vastuolu ei ole, et Bartlett näeb probleemi lahendust mitte üleskutses tarbimist vähendada, vaid ta näeb, nii nagu Maltuski, näeb probleemi kurja juurt selles, et liiga palju tarbijaid on. Nii. Ja vähemasti formaalselt ma ei räägi selle väite poliitkorrektsusest, ma ei taha üldse midagi öelda, aga ka piiratud või isegi vähenevate ressursside tingimustes on võimalik personaalset tarbimist lõpmatult tõsta, kui tarbijate arv läheneb nullile. Et selles mõttes formaalselt ei ole vastuolu, kui me siia juurde ei too väärtushinnanguid. Kui nüüd tuua siia juurde väärtushinnangud, siis on täiesti selge ja ma jagan, ja ma arvan, et paljud inimesed nii-öelda akadeemilistes või enamus akadeemiliste ringkondade inimesi jagavad seda seisukohta, et see mõttetu raiskamine, mis kaasajale omane on, et see ei ole mitte ainult mõttetu ja mitte ainult hukatuslik, vaid ka seda tegelikult ei oleks tarvis. Aga siin ongi, ja ma veel kord ütlen, see on see koht, kus ühiskonnateadlased peavad oma termotuumasünteesi suuruse probleemi lahendama, kuidas siit väljapääsu leida, sellepärast et täiesti selge on see, et igasugused üleskutsed, igasugused rohelised liikumised, mis tihtipeale, nagu me praegu teame, on vandunud lihtsalt purustamiseks ja märatsemiseks, see ei anna mitte midagi. See ei vii mitte kuhugi. Kusjuures, ega nüüd asi nii hull ka ei ole, ega progress ei ole tingimata üha rohkemate ressursside tarvitamine. Samal ajal tänu progressile toimub ka efektiivsuse muutumine. Kõige sellised konservatiivsemad riistapuud, põhimõtteliselt nagu autod, on läinud ka säästlikumaks iga kümnendiga, aga seal ei ole see säästlikkuse kasv ei saagi olla põhimõtteliselt nüüd väga suur, võib-olla ainult kordades. Arvutamine, informatsioonitöötlus, eks ole, praegu see laptop siin tarvitab mingi 50-60 vatti ja teeb ära selle töö, mis 20 aastat tagasi võib-olla tehti paari kilovati eest. See on juba suurusjärg ja rohkem. Ja nii edasi. Nii et ka selle üha suurema tarbimise sees siiski toimub teatud selline ressursside säästliku kasutamise arvestamine. Aga milline peaks olema siis see tegelik väljapääs, ega mina ka ei tea. Küsiks ise ka midagi vahele. Nagu sa ütlesid, on mõned asjad uskumise või mitteuskumise küsimus. Ja nüüd ma küsin, et kuidas sina usud? Kahtlemata füüsika ees on asju, meil on kaunis tõsikindel teadmine asjade kohta, millest me midagi ei tea. Tuginedes näiteks akadeemik Einastu ettekandele, me ei tea, mis on tume energia, me ei tea, mis on varjatud massifüüsikaline olemus. Aga kas on olemas võimalus, et isegi kui me nendest asjadest midagi teada saame, sellest teadasaamisest ei jõua midagi meie tehnoloogiasse ega igapäevasesse kasutusse, lihtsalt sel põhjusel, et ütleme piltlikult käed jäävad lühikeseks? Milles oleks nüüd küsimus, et kas see on nii või on see pahasti? Jah, tähendab, ma siis küsiksin veel veidi edasi. Kõik need asjad, millest sa täna siin rääkisid, tuginevad ja peavadki tuginema juba tehtud või teadaoleval füüsikal, mida on suurema või vähema eduga rakendatud, termotuumasünteesi veel ei ole saama käidud,
aga need füüsikalised põhimõtted on üldiselt nagu teada. Kas võiks tulla füüsika seest ka mingisuguseid taolisi avastusi, milliseid muidugi me ei oska öelda, sest siis oleks avastus juba olemas, aga võib-olla siis valdkondades, mille kohta saab midagi öelda, mis võiksid meie maailmapilti, aga mitte ainult maailmapilti, vaid seda kaudu siis ka tehnoloogiat muuta sama radikaalselt, nagu muutis tuumafüüsikani jõudmine, kvantmehaanikani jõudmine. See on nüüd väga, väga keeruline küsimus ja loomulikult sellele saab ainult vastata nii-öelda sisetunde järgi ja see sisetunne võib olla igal ühel erinev. Kui meil sinuga see kokku langeb, siis on tore ja võib-olla, ja kui veel langeb kellegi kokku, siis võib arvata, et sellel on mingit tõekaalu. Ajalugu ju õpetab seda, et alati siis, kui on arvatud, et enam suuri avastusi ei tule ja konkreetselt ka füüsikas me hästi teame, 19. sajandi lõpul ju nii arvati ja soovitati tulevastel füüsikakorüfeedel mitte füüsikat õppida, kuna see on lõpetatud ja nii edasi, perspektiivitu teadus. Ja ometi neid tuli. Et kui ajaloolisele sellisele loogikale või lihtsalt loogikale toetuda, siis kindlasti on vastus jaa, kindlasti tuleb põhjapanevaid füüsika avastusi, millest meil praegu ei ole aimugi ja mis siis kindlasti, see on juba definitsiooni kohaselt, eks ole, kui nad on suured, siis nad avardavad meie maailmapilti ja nii edasi, aga mida tuleb kohe lisada, et kui mitte kõik ja mitte kohe, siis neist ka mõned ja mõne aja pärast kindlasti annavad ka midagi käegu katsutavat. See on ka ajalooline praktika on ju seda näidanud. Hea näide on selle kohta, kuidas elektrikatseid, kes see nüüd oli, see legend on väga mitme autorlusega, aga ütleme siis, et see oli Faraday näiteks. Tegi tolleaegsetele vägevatele tegi elektrikatseid ja siis keegi finantsist irooniliselt oli siis küsinud, et kõik on tore, aga et mis sellest ka kasu on, ja siis Faraday olevat öelnud, et härra maksuminister või kes ta seal parajasti oli, või finantsminister, tuleb aeg, kus te hakkate elektri eest maksu korjama. Ja see aeg tuli. Nii et kui vaadata tagasi, siis tekib kindlus, et kõikidele nendele sinu küsimustele tuleb vastata jaa. Samas aga tähendab, ma ütleks vahel, eks ole, mõnede ajalooliste tendentside kohta me näeme siin sellist graafikut. Just. Tähendab, igasugune selline eksponentsiaalne kasv on juba sellepärast Jumalale mitte meelepärane, et ta läheb kogu aeg, eks ole, ülespoole, kui ta läheb üles niimoodi, üha ülespoole, ja siis tekib kiuslik küsimus, ja selle küsimusega ma kiusan alati oma tudengid, kuna mulle sellised graafikud joonistavad, mis lõpmatult kasvavad. Aga mis siis saab, kui ta jääbki kasvama? Ja selge on see, et see ei ole nagu päris võimalik, et miski asi jääb lõputult kasvama. Või kui, siis kuidagi teistmoodi vähemalt, eks ole. Ja selles mõttes tundub mulle selle optimismi juures on ka mul südames selline kahtluse uss, et vaadake, tänapäeva füüsika, teoreetiline füüsika on läinud niivõrd sügavale sinna mikromaailma ja samal ajal siis makrokosmosesse, tumedatesse ainetesse ja maailma sünnipiirile ja horisontidele ja suure paugu alguseni ja edasi. On nii kaugele näinud, et minu arvates muutub suhteliselt vähe tõenäoseks, et selliseid sellised füüsika jaoks paradigmalisi väga suuri avastusi üha rohkem ja üha kiiremini tuleb. Kindlasti neid tuleb, aga ma ütleksin, et neid jääb pigem harvemaks. Ja see kaugus, mis nende igapäevasesse praktikasse kasuliku jõudmise jaoks, kuigi see kiirus kasvab, me hästi teame, eks ole, et teadustulemuste juurutamine, eks ole,
läheb üha kiiremini ja nii edasi, aga ikkagi, kuna see distants kasvab, siis ma arvan, et seda nii väga ei hakka juhtuma, mis ei välista ka seda, et niisugused väiksemaid sorti, mitte paradigmalisi. Näiteks see kvantarvuti ka, see füüsika jaoks ei ole see miski paradigma, see on lihtsalt 100 aasta vanuse kvantfüüsika rakendus. Aga arvutiteaduse jaoks on see täielik paradigma muutus, uus. Ja üks ratsionaalne looduse ehitusel põhinev argument, mis sellist skepsist tekitab, seisneb veel selles, et vaadake kõik see, mis meile igapäevaselt korda läheb, kaasa võetud see kvantarvuti, see kõik, kui nüüd tuua sisse füüsika terminid, siis selle tase on parimal juhul subatomaarne ja elektromagnetiline vastasmõju. Seesama 2 laetud kuulikest tõmbuvad ja tõukuvad, selle najal seisab püsti kogu mitte ainult elusloodus, vaid ka meile hoomatav eluta loodus. Aga kaasaegne füüsika on läinud sinna juba, ma ütlen, nii sügavale ja see meisse tegelikult ei puutu ja võib-olla see termotuumaenergia on ainukene asi tegelikult, kus meie inimeste elukeskkonna tasemel üldse avaldub see, mis toimub seal ütleme, tuumasisesel tasemel. Aga kõige muu jaoks see füüsika, mis meie elu fooniks on, see on nii-öelda ammu juba põhimõtteliselt selge ja ära tunnetatud. Ja võt see on ka üks asjaolu, mis sunnib olema selles mõttes skeptiline, et sealt kusagilt üli sügavast füüsikast urgitsetakse midagi varsti välja, mis kohe muutub meile siin väga tähtsaks mingiks tööriistaks. Nii, kas on meil veel küsimusi ettekandjale? Mul ei ole küsimus, aga ma tahtsin väikese repliigi teha. Ma üldiselt jagan sinu mõnesugust skepsist, see on kindlasti põhjendatud. Aga kummatigi ma tahaksin meelde tuletada ühte lauset, mida ma olen juba korduvalt kasutanud. See on nimelt Ameerika Ühendriikide patendibüroo juhataja ütlus mitte 21. vaid 20. sajandi künnisel, kes nime ma ei mäleta, see pole ka oluline, ta olevat ütelnud nii. Meie asutuse võib nüüd kinni panna, sest kõik, mida on võimalik avastada, on juba avastatud ja kõik, mida on võimalik leiutada, on juba leiutatud. Henn, ma täpsustaks, tähendab väiksema mastaabilisi avastusi, rääkimata leiutustest, neid tuleb minu meelest üha rohkem ja üha kiiremini. Selle koha pealt ei ole ma üldse skeptiline ja seda lõppu ei tule. Ja selles mõttes see härrasmees kohe kindlasti eksis ja kõik, kes tema sõnu peaksid kordama, kindlasti eksivad. Nii, kas on veel küsimusi? Kutsuks teist saali poolt ka üles aktiivsusele, muidu neiu Kadri seal igavleb. Aitäh, te ütlesite küll, et ei ole tähtis, kas need kontrollitud termotuumareaktsioonid üldse on võimalikud või mitte, aga ikka ma uudishimutseksin, et kumbat teed te peate tõenäolisemaks, kuidas saada kontrolli alla see vesinikupomm ühesõnaga. Kas seda laaseriteed või plasmateed? Mitte ainult vastukaaluks sellele skeptitsismile, mis ma vastates professor Kekasele ütlesin, ma tõemeeli usun, et mõlemad on võimalikud. Ja ma arvan, et kuigi näiteks lasersüüte katsekompleks, et kas sütib või mitte, selle kohta visatakse isegi nalja, et kogu aeg ennustatakse
et 20 aasta pärast see selgub. Ja seda on juba 20 aastat räägitud. Siiski ma arvan, et varem või hiljem need probleemid lahendatakse. Ja mis puutub kvantarvutisse, siis see on tõsisem probleem mõnes mõttes, aga ja ma ei pea ennast kompetentseks tegelikult kumbaski selles valdkonnas. Selles mõttes minu arvamus ei ole sugugi parem kui suvalise füüsiku arvamus. Aga minu puhul on see nii, et ma arvan, et need probleemid lahendatakse. Kõik need, millest ma rääkisin. Kui ma võin hästi lühidalt täiendada. Akadeemik Artsimovitš, kes oli selle toroidsüsteemi loojaid, tema ütles, et termotuumasüntees või sellest elektri tootmine algab niipea, kui ühiskonnal on seda tarbis. Kui hädavajadus tekib, siis pannakse sinna niivõrd palju ressursse sisse, et see tehakse ära võrdlemisi lühikese ajaga. Kui me vaatame neid ressursse, mis tänaseni on sinna pandud, nendesse projektidesse, siis need on kaduv väikesed, võrreldes näiteks isegi automootori arendamisega. Nii kurb, kui see ka ei ole teatavas mõttes, ja ongi nii, et raha otsustab kõik ja teadus on ka selles mõttes nii kaugel ette läinud, et on väga palju asju on embrüonaalselt olemas, oleks aga raha tehtaks ära kõik. Ja raha on ka maailmas olemas, aga nagu ma ütlesin, igaüks inimestest on tore, aga kollektiivselt inimesed kipuvad sellist jaanalinnu poliitikat harrastama, et tahetakse probleemide ees ikka viimase hetkeni silmad kinni panna ja raha käiakse siis välja, kui häda on käes. Ja et ma ütleksin isegi niimoodi, et see kvantarvuti, ma arvan, laheneb ka just sellepärast ära, et suurte riikide julgeolekuteenistused ja pangad on sellest huvitatud ja see hirm on see, et teised ette jõuavad, see on see, mis paneb asjad liikuma. Ja võib-olla selles valguses, kui nüüd väga poliitiliselt ebakorrektseks minna, siis võib-olla laiemas perspektiivis ka relvastuse võidujooks ei olegi midagi sellist, mis on läbinisti paha. Sest kui me räägime, et konkurents on edasiviiv jõud, miks pärast me siis selles valdkonnas järsku leiame, kus kõige suuremad rahad ja jõud on taga, leiame, et see ei ole. Muidugi on hea, kui see konkurents on mitte otseselt relvade peale, vaid muude asjade peale. Nii, veel küsimusi? Üks selline küsimus, kommentaar. Termotuumaenergeetika ei ole siiski päris saastevaba. Neutronaktivatsioon toimib ja neutronaktivatsiooni toimel ei saa me siiski ütelda, et ta saastevaba on. Äkki peaks siiski minema hoopiski sinna integraalsete asjade juurde, biofüüsika juurde ja otsima lahendusi hoopiski sealt. Kuidas kommenteerid? No, ma arvan ise niimoodi, ma võib-olla väljendusin natukene kriitiliselt siin nende igasuguste alternatiivsete energiaallikate aadressil. Ma tegin seda lihtsalt selle sama vaikse vale kontekstis, samal ajal ma üldsegi ei arva, et kõigi nendega ei tuleks tegelda, olgu need siis need tuule ja mõõna ja eriti päikeseenergia on see pluss, et see energia või üldse kõik need taastuvad energiad, kaasa arvatud tuul ja kõik, need on ju niikuinii juba maakeral olemas ja nendega ei ole seda probleemi, et me nagu maakera energiaga ära reostame, eks ole. Erinevalt nüüd fossiilsetest ja erinevalt tuumaenergiast. Sest on täiesti selge, et kui termotuumaenergeetika läheb käima ja siis see suur küllus, mis saabub, siis väga suur protsent sellest energiast hakkab kuluma selleks, et maakera jahutada, sõna otseses mõttes. Nii et selles mõttes ma arvan, et kõik vahendid,
tõmmates paralleeli eilse füüsikumi koosolekuga, kus ka rektori sellest sõnavõtust koorus välja selline mõte, et jätkusuutlik tänapäeval on selline finantseerimine, mis võtab väga mitmest kausist, nii et kõik torud, kõik kausid, kõik võimalused tuleb käima panna ja kindlasti on see, mida sa nimetasid, mis bioga seostub, üks võimalusi ja kõiki neid tuleb arendada, täiesti selge. Seda enam, et ka ju praegu on, ega me praegu ainult naftast ei ela või ainult kiviseest või ainult päikesest. Aga laias laastus, nii-öelda jälle paradigmalises tasemes, suurusjärgu mõttes, et kui näiteks on tarvis 1000 korda rohkem energiat maakeral inimestel, kui seda praegu kasutatakse, siis ma tõesti ei näe muud varianti kui ainult see. Sest tõesti kerged elementi on ookeani vees, on praktiliselt lõputult. See ei lõppe ära. Nii, ma arvan, et meil küsimusi veel jaguks, võib-olla päris pikaks ajaks, aga selleks, et neid jääks ka mõneks järgmiseks korraks, viimane küsimus, kui see peaks olemas olema. Küsiks kommentaare Kyoto protokolli suhtes ja on teada, et Kyoto protokoll läheb maksma ja juba maksab väga suuri summasi. Kas teie arvates on need summad paigutatud õigesti või oleks otstarbekam need rahad paigutada näiteks termotuumareaktsiooni uurimusesse? No ma vastaksin niimoodi, et lihtsalt ma arvan, et seal on küllalt palju tarku päid, kuigi siin on poliitikaga segatud, on küllalt palju tarku päid, on neid otsuseid vastu võtnud ja ma lihtsalt ei ole nii arrogantne, et hakata midagi arvama kriitilist selle asja kohta. Aga samas ma võin täie veendumuse ja kindlusega võin väita, et otse loomulikult teadusesse eraldatakse üle maailma raha vähem, kui oleks õige. Kaasa arvatud siis ka termotuuma projektides. Nii, kuna ma nüüd olen sedasi öelnud, et see oli viimane küsimus, siis täname veel kord ettekandjat. Aitäh! Aga küll ei ole see viimane ettekanne füüsika-aasta avalike loengute sarjast. Juuni alguses on meil võimalus siinsamas kuulata Nobeli laureaati kõrgtemperatuurse ülijuhtivuse avastajat Alex Müllerit ja rida loenguid tuleb ka sügisel. Aitäh kõigile! Aitäh!